Tamɔ bɔ ni nyɛle, agbe gbɛ, agbe kusum nifeemɔ lɛ. Wɔtao bɔ ni tsɔ nyɛ kɛ nyɛ, abaaye ŋshɔ naa wɔji ŋkpai nɔ, jɛmɛ ji he ni wɔbaanyiɛ aahu kɛ nina kusum, oblahii abii lɛ afii eko lɛ naa. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, kɛ ojɛ Ga PM pɛ, nyɛŋkomɛi yɛ jɛi, wɔle klɛŋklɛŋ aha lɛ. Daa. Kɛkɛ agbɛnɛ ŋshɔ naa wɔji krokomɛi ni yɔɔ jɛi, Okulape, Otuanu, Aloboto, Shiaŋa, Abla, mɛi fɛɛ yɛ jɛmɛ. Abaaha amɛ hu daa, abaashwɛ fioo amɛ yɔɔ. Nɛkɛ sɔŋŋ wɔbaanyiɛ lɛ ni wɔkɛbaakpɛtɛ. Wɔji bibii komɛi ni yɔɔ nakai gbɛ nɔ fɛɛ, abaajie lɛ kpo ni akɛtsɔ lɛ yɔɔ. Bɔ ni wɔbaaya lɛ. Wɔjɛ Nyankomɛ, wɔ ni yɔɔ biɛ, atsɛɔ lɛ Aloboto. lɛ hu ashwɛ aha lɛ. Wɔyɛ, ni wɔya ni wɔbaana Okudabe, Otuanu kɛ shia ŋaa abla, dani wɔbaakɔ gɔŋ. Wɔ mɔ ni aye nɛɛ second god, wɔ ni aha lɛ daa nɛɛ, aloo ni ashwɛɔ kpele aha lɛ, atsɛɔ lɛ Aloboto. Lɛ hu ebu naa jɛ ni wɔdɔ yɛ shwafu lɛ naa nɔ, ni abaashwɛ lɛ hu ekpele shi, kɛ wɔfa mi to the next one. Yoo, wɔba ŋshɔnaa wɔ, nɔ ni ji etɛ. Lɛ hu abaaha lɛ daa. Ashwɛ aha lɛ. Kɛ wɔna wɔŋpɔtɛɛ ni yɔɔ biɛ. Charlie, Charlie, Charlie. Zoom in. Mɔ ni jɛ nɔ nɛɛ lɛ ji shia wulu naa abla lɛ. Lɛ hu ŋshɔnaa wɔ eko. Ni atsɛɔ lɛ shia wulu naa abla lɛ. Eko ko akɛ shia ŋaa abla lɛ. Biɛ nɛɛ ji he ni lɛ hu eyɔɔ. Wɔ lɛ ji nɔ ni ji etɛ. Wɔbaakane nɔ ni eshwɛ, kɛyashi be ni abaashɛ afi naa. Wɔbaana amɛya. Wɔshɛ mɔ ni ji ejwɛ nɔ. Wɔshɛ mɔ ni ji ejwɛ, mɔ ni ji Okudabe. Wɔ lɛ hu abaaye lɛ kpa ni ashwɛ ni akɛha lɛ. Tamɔ bɔ ni afee amɛ, etsɔ wɔ.